Te duwa dinor moidde dui tinor hotá hoi. Yián ki ze? Madarasa. Yián ki? Madarasatul maf'alatunor wozonor maze. Jaye ke, mane, dara ja cize bakasrat wake su. Ze zagar maze jinis bec ó, híba maf'alatunor wozonor maze aiyé. Madarasatun, darsunattun, madarasatul maf'alatunor wozonor maze. Zeçé sobok fora fori beci. Zeçé ki? Beci ówa foribo. Uggwá bohíl manúic mori giyé goi. More ekkena añár oulad duare kura uitale dahótto diyo. Fuzziyóre idur uddá faitto no de, homa soiya anoile lok di. Bohíl de. Ore am musolmanor hobor mai dito no de de. তা no buzó? Héndilla asé. Yá bere mokbara no hoibo. Keiba maf'alatun wozonot de tolla, am fam maincór hobor de de endilla ówa foribo, te mokbaratun. Ekzon olla mokbara no hoibo. Yián madarasa hoi. Eçé sobok fora fori beci óibo. Ustad ókkole onoráre akhlakor sobok dibo, torbiyotor sobok dibo, dindari sobok dibo, tokuwar sobok dibo, murubbi manar akhlakor sobok dibo. Dibar somot maze onoráttu bol laibo, zeilla dabai goribar somot maze, mane faní loiyóre ocúd gilde bol lage, injikcon maille fúñtte dor lage. Kintu dabai no goille biyaram gom óibo na? Te onorár bútore ziyán ze halot asé duniyar maze bole sobse bor biyaram óiye de bole ze halot no zano. No zanon mani gom ó no sine, hóraf ó no sine. Gom kiyólla zana fore de amol goribálla, hóraf ore kiyá sina fore de, ín to basibálla. Etolla elmul khair, elmul cor, dine ami elom. Etolla onorá madarasar maze ustad ókkole onoráre elom cíkaibo, sobok dibo. Onorá inor maze bol laile buziba de añáre huzure rahám gore de, etolla añáttu jinis bej de de, bor óiye de, en hoiyóre ustad loiyóre tuáñra razi kúci óiba né naki bezar óiba? Bosór fura fán, yar baade e bosór ere no foille aidda bosór ar mikká ustad íba lov faile íbar izzot ehteram goriba. Goriba né no goriba? Tuñí ze foirottu faní háiba, e foiror maze faní ziyántu háiba, age kusari búl gori diba né naki aró saf goriba de? Tó ustad ókkolottu faní háiba, fonná foriba, elóm cíkiba, onor elóm aibo ze halot dur goriba. Ustad íbare bezar gori búl gori diba né naki ar ador gori saf raiba? Saf raiba. Hó, kúciyar. Toi tuáñttu yó fonná foraibólla kuale sitibo, noóile no sitibo. Ekkán hotá yar. Arekkán óiye de ki, elóm mutabek amol. Diyan ekkán hotá onoráre hoi. Añárar ustad ókkolottu yó fuaindóre kéyal gora foribó, íte uzu banar de keén or. Yá ze yá, uzu banar hotá yó hoór ere. Aijja keén hotor tuga en goijjé bole, en goijjé bole, yá faní eddúr dháille nize yá, yián gusól óiye, biza ate yián fusi félaiye. Tóile eddúr gusól óiye, eddúr ki óiye? Mosa ói giyé goi. Hále ke wa aidiyakum. Átore dúito óiye de. Yá one eddúr dúiyo, ar eddúr gofor maze ekká fusa giyé goi. Gofor maze mosa goijjé yá. Eddúr de nuwa niya. Ekkene bidiyare subedare salam goijjé bangori, engori. Bangla ba hoiye de. E mosa no hoiye de, en hoi no faro tuáñra bazi. E hotala ziba elóm foror, tani salam foila, dusra, tesra, chouta, issa. In loiyore nizor gom gori todbir diba. Iba dua one naki biya or. Lofzo ziba foror, híba mutabek tuáñr era amolot aiyér ne. Añí házar házar imam dekí, to maincór sáke fitnar zomana buli no hoi no diri. Dua di gori hottú aiccé aiyére, baba, edin naiya, zagat. Muúntu mukgare dekí de, gofi gofi ore dase giya gorer, eya, matá dikká mari diye, eddur mari matá ekká boikká gori diye. Héinle tuáñra maa boinaindore uán dir 80 lak robin. Íte das aiyumot ham gorí, foñte gara ham gorí, dú Sók Bazar ki hoçé hoçé uá, sokoriya tokoriya ruwa ruwa ni, tiyagun tuáñra ere fonnalla der. Tuñí hát fañs hor, entanolla 50 tiya maile, tuñí 250 tiya diya foribó, aní ore ar 200 tiya diya gorí, ere maa bafore bol gorí felo. Hítarar de uzu banai no zane, hítara de dua sura gin sói gorí fori no zane, íte de jahannamot zargói, tuáñre jonnotot zaibolla horos di rasta gorí moulovi banar. Tuñí eçé bazare bazare thó thó goille óibo né. Ziyán eçé mala boddá maze foror, ziyán talim salamot tor yían górot maze kiyá foribó? Añí añár górot, añár maare, añár dada dadi, añár dase, boinain toinainore, baina bazzi beggúnore añí bosóre duibar dola gorí. Duwa tó done nele nesai, no nelile oñl gálai dengi dahái diya, añí bóle te durottú duwa nele diya. Tar no buzó? Ain ain gorí fore diya, hoiyóre, engori sibiyóre, ain en hoile iba hoi no zane. Abbar engori golai hoile, ela hoitte, en hoile siban gom, Kiyólla íba ainore ain hoilé íbare وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. Kuran Córif zeilla nazel óiye endilla añáttu fora cíka no foribó né, nomaz sóiyi óibolla buliyóre. Duniyair ham beggín golot óile, mane, inottú faida gorí no fare. Bana Kuran Córif golot foron niki? Añára to oinno ham de ekkán golot gorí de no zir. Kuran no gúde golot foron bole. Hálake zibá sóiyi óibolla buli Rosulullah sallamore cókke sodor goijjé agottú. Ekkerar nazel óiye de, ere de beçaibar agottú ki goijjé? Cókke sodor tin bar goijjé. Hotá buijjó né ziya? Ere operation goríyore, فهذا حظك من الشيطان hoiyore engi deháiyore, yián loi giyé goi. Aziya añára madrasat zetará fonná forir, itarare cóitane dóha diyé de, héçe añárar ozu nor, añárar gusól nor. Hotá buijjó né ziya? Fuaggúa raitta fuaggúa etelam óiye. Ziyán etelam óiye, yíanor maze soñja toñja hondilla bazar gujja diye. Uru turu faní dhaille. Dhaliyóre duror maze ite akkán bodoli aigiyé goi. Bekufor gúa há zaga no foré ya. Tottú yá longi, age ziyán maze longit boijje, ranot boijje, endilla coron zagar maze asé, age ín dui fela foribo to. Fak ói zaibo de, ottu uru turu faní dhali fariba de. Age ín tottú nali zage foribo. Dorhar óile tui górot zai faribi de, kintu tui nafakka endilla gusól gorále nomaz foille no óibo. Bout imam ókkol gúm bari dua dui gorí uçí ore mosjidor maze moloi ókkol, giyalo musolli ókkol imam sáb tuadde bonno dórer, berat bari mare, hor bari mare, imam sáb zai, imam sáb zai, górot zai, bera baijjar goi, dua dui gorí aibo, aiyóre seder beder gusól gorí, mehrabot doliyóre, mas furaile beton loi de imam sáb. Nomaz yián loiyóre muttodi adde imam beggúne jonnot zade nomaz no forer. Hotár gongi buijjó, hotá yián beci hoibálla arzu gorí hoóidde aññí. Aññí añár muhtaram sáb ókkolottu honó zagat, ami sáb ókkolottu mai loiyóre hoóide, añárar amol, elóm loi, amol loi, toufik diya. Añár ziyán gura madrasa asé, yíanot dhoóñr, aññí fuaindóre ki gorí, engori gorí, aññí boiyóre zuan aiyé no, yá théng dibar só faní. Eçé ekkán gusól óiye, zin théngor uottú faní foijjé íba gusól óiye. Zibá niki endilla dhoilla óiye, íba mosá óiye de. Onor talluaré hañt gorí eçé faní dhála foribó onottú. Yar bade oñl hóde iín uggúa loi uggúa bazáiya né náki síra? Tó bazáiya óile one taalim Islamot kibá muhé de ar hawala benodom. Añára eittú zana foré. Taalim Islamot ki hoiyé? Ekkán sulor matár borabor zodi no bizile ozu no óibo, no hoó? Tó onor oñlun sippar maze one de uottú faní dháli diyó. Tin dol engori faní dháli diyó, no sáro. Héilla nok lamba óiye de, eçe kini gori héilla meliyóre ente no goró. Ene gofi, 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 gofi ore ki gori felo? Ozu bana, onor ozu bade no. Hétolla, ó forinna fuain ókkol. Dewana bokare hut huciyar. Ene fuaijja, aijja loi kúci, kettali gorór, bazarot beror, ore zori di. Lekin huciyari gán ere bútore raikkó. Aññí de añár elóm mutabek añár amol gorír hoddé yián ki dehá dekí ór, naki hakikot ór, yián ekka kéyal gorí. Dui nomborot arekkán hotá icára gorír. Yián kiyán hoilé, fañs ottó foroz nomás ore, meherbani gorí, meherbani gorí Allar waste. Azanor fúañre ozu banai, mosjidot góli, thaim táile dui rakát tahiyatul mosjid foriba agottú. Yar baade sair rakát sunnot ibá foriba. Baade foroz foriba cúndor gorí. Forozor baade azkare masura asé de yá, hín fori baade abbar sunnot táile fori nizor personally munajat goriba, baikká gori thaim. Añárattú munajat lamba gori di bekar ham. Uggúa goille ói zagói niyot gori ore. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yá ekkán. Arekkán óilde tahajjud. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. عطار ہو، رومی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا جز آہ سحرگاہی. Fuañitta uçíyore, honó uggúa Allar woli buzurgo, buzurgo boni no fare, fuañitta uçíyore ahozari goron sára. Ehótalla 10ta baze neri gile goi beggúlun, adá gonta rait táite tuli dile, ze ustadde tuli dibo, íba arekka age uçí tahajjud fori felaibo, baiththá baiththá sura loi, yar baade fuainnún dhaki dibo. Honó fuain bezar no óiba. Raitor tahajjud foribár obbác, gura modorosa agagura obbác gorí felo. Kiyólla? Tahajjudor duara tuáñr mortaba baribó. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu. Zettór maze raitiya gúm hoddúr bad diyóre tuñí ziyán uçíba, yián endilla asad de, yián goillé aró tuáñlla asan óibo. Etolla modorosa inore añárar akabir ókkol modorosa silsila beggúne tahajjudore zinda rakíl, onora modorosa inor maze tahajjudore zinda rakíba. Ar Adiyaye Masurare beci ehtemam goriba, ustad ókkolore beci kodor goriba, beci ador goriba. Yar bade fanna háiyo, mane foronne mainde fanna háiba, fannare gom gori giya. Ar añár nombor uwá beggúne loi raikkó, zattú ziyán añáttu Rohingya zubanor sombonde ók ba ar kessú ók, fusár asár luwa fore, honó kitabor kothin mosala, kiyólla, maincór hodin toul giya, ek ek zon ek ek dekka bec kom asé. Fottí zonottú fottí salon bazana, kiyóttu zuilla moza, kiyóttu tana tana, zul diyóre giya gorí moza, ar kiyóttu hor hoijja ola diya moza, endilla bout asé. Ei hísabe bazu honó fuaindóttu ze fonor óibo goi, mutawakkilan alallah, ze fonor óibo honó ekka mosala zodi kothin óiye, dóro samiun, somiunor forok buzi no faror, héndilla aró bout hotá ókkol asé. Héndilla buzi tuzi no faille mobail mari aró fusár loi fariba, añár mobail nombor loi raikké, ar Rohingya fannar sombondiyo zattú ziyán sual asé. Honikkaye sual goille bezar no de, kualor sam no fore de, manúice hoile añáre nomborot, añár fúañti ki aró no táibo na, ar dóilla házar zon asé, lak asé. Yián bezar óibo falla, huzur to thaim nai falla, yián no buziba. Sual sal goriba. Hotá buijjó? Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Eddúr.